Selamat pagi saudara-saudari, kita bertemu lagi dalam Mazmur sebagai renungan tiap-tiap hari bagi kita. Amin. Ya, hari ini kita telah sampai ke Mazmur 38. Mazmur Daud. Pada waktu persembahkan korban peringatan. Tuhan, janganlah menghukum aku dalam kelam-Mu dan janganlah mengajar aku dalam kepanasan muka-Mu. Sebab anak panah-Mu menembus aku, tangan-Mu telah turun menimpa aku. Tidak ada yang sihat pada dagingku oleh kerana amarah-Mu. Tidak ada yang selamat pada tulang-tulangku oleh kerana dosaku. Sebab kesalahanku telah melimpah kepalaku, semuanya seperti beban berat yang menjadi terlalu berat bagiku. Luka-lukaku berbau busuk, beranak oleh kerana kebodohanku. Aku terpungguk-pungguk sangat tertunduk. Sepanjang hari aku berjalan dengan sukacita. Sebab pinggangku penuh radang, tidak ada yang sihat pada dagingku. Aku kehabisan tenaga dan remuk rendam. Aku merintik kerana tegap-tegup jantungku. Tuhan, Engkau mengetahui segala keinginanku, dan keluhku pun tidak tersembunyi bagimu. Jantungku berdebar-debar, kekuatanku hilang, dan cahaya mataku pun lenyap daripadamu. Sahabat-sahabatku dan teman-temanku menyisih kerana penyakitku, dan sanak saudaraku menjauh. Orang-orang yang ingin mencabut nyawaku memasang jerat. Orang-orang yang mengikrarkan kecelakaanku memikirkan kehancuran dan merancangkan tipu daya sepanjang hari. Tetapi aku ini seperti orang tuli. Aku tidak mendengar, seperti orang bisu yang tidak membuka mulutnya. Ya, aku ini seperti orang yang tidak mendengar, yang tidak ada pantahan dalam mulutnya. Sebab kepadamu, ya Tuhan, aku berharap. Engkaulah yang akan menjawab. Ya Tuhan, Allahku. Pikirku, asal mereka jangan beria-ria kerana aku, jangan membesarkan diri terhadap aku apabila kakiku goyah. Sebab aku mulai jatuh kerana tersandung, dan aku selalu dirundung kesakitan. Ya, aku mengaku kesalahanku, aku cemas kerana dosaku. Orang-orang yang memusuhi aku besar jumlahnya. Banyaklah orang-orang yang membenci aku tanpa sebab. Mereka membalas yang jahat kepadaku ganti yang baik. Mereka memusuhi aku kerana aku mengejar yang baik. Jangan tinggalkan aku, ya Tuhan, Allahku. Janganlah jauh daripadaku. Segeranya menolong aku, ya Tuhan, keselamatanku. Ini adalah satu mazmur yang doa pada waktu sakit. Kenapa dia sakit? Kemungkinan besar sebab dosa yang terjadi kepada Daud. Ini hampir serupa dengan Mazmur 51. Ya, ini keadaan kepada Daud waktu itu. Dia mengatakan tentang Mazmur ini adalah dia mengaku dosanya. Sebab dia tahu dia telah mengalami apa yang terjadi akibat daripada dosa. Dosa itu waktu seorang dia melakukan dosa bukan saja secara rohani yang terpengaruh, tapi secara fizikal. Dia rasa dia ada berat beban itu seperti ditekan di ayat kedua. Sebab dia dosanya itu terlalu berat sampainya dia pun tidak dapat memikulnya. Dia rasakan kesakitan tu, seolah-olah dia telah dicucuk. Kalau dah silap, kalau kita lihat di ayatnya kedua juga, Niro panah menembus aku seperti dicucuk begitu. Tangan Tuhan melimpah seperti tekan dia. Dia rasa beban tu, tulang-tulang tu sudah tidak ada. Dia tidak sihat. Ini secara fizikal.
Dia juga rasa dia sudah letih di di ayat 8, sebab dia katakan, pinggangku penuh radang, tidak ada sihat pada dagingku. Di ayat 10, jantungku berdebar-debar. Dia hilang sudah kekuatan itu secara fizikal. Dia telah ada sakit, seperti ditembus. Dia rasa ada berat, macam ditekan, beban itu sebab dosanya, dan dia sudah sangat letih. Jadi ini ketakutannya, akibat yang begitu serius sekali waktu seseorang tu berdosa. Itulah sebab kalau seorang tu berdosa, dia macam masih okey-okey saja tu, dah apa macam biasa saja, itu orang sudah tidak normal sudah. Kalau seorang tu yang memang seperti Daud, ya, sepanjang kehidupannya baik sekali, tapi satu kali dia buat dosa, melakukan keselingkuhan dengan Bathsheba, sudah itunya satu kali telah menghantui dia, dan telah mempengaruhi secara fizikal dalam tubuh badannya. Dia juga dalam dosa ini mempengaruhi hubungan, dari ayat 11 hingga 14, hubungan di antara manusia, sahabatnya, temannya, dalam mengisi sanak saudaranya, dalam menjauh. Ini orang musuh pun mau mencabut nyawanya dan memasang jerat. Wah, ini luar biasa. Ini keadaan kepada Daud, memang sedih lah. Saudara-saudaranya dia menjauhi dia, musuhnya cuba untuk mengancam, jadi dia sampainya dia rasa apa boleh buat sebab dia sendiri yang bodoh, di mana waktu harusnya dia jauhi, dia mau. Akhirnya dia juga lihat bahawa dia mempengaruhi pikirannya, mempengaruhi tubuhnya, mempengaruhi hubungannya, dia juga mempengaruhi pikirannya. Ini yang membuat dia dalam keadaan seperti dalam keadaan depresi, di mana dia sentiasa memikirkan keadaan dosanya, ya. Wah, itu sedih. Saya rasa dalam pikirannya pun telah mulai rasa malu untuk datang kepada Tuhan. Itu keadaannya, ya. Tapi akhirnya dari sini, Mazmur ke-38, Daud memberi kita satu jalan keluar. Kalau dosa itu telah kita alami, yang mempengaruhi tubuh, mempengaruhi hubungan, mempengaruhi pikiran kita, akhirnya di ayat 20, ataupun 21 untuk BM, ya, dia mulai mengatakan, jangan tinggalkan aku, ya Tuhan Allahku, janganlah jauh daripadaku, segeralah menolong aku, ya Tuhan, keselamatanku. Itu caranya. Harus berdoa kepada Tuhan dan pegang kuat, dan jangan jauhkan diri daripada Tuhan. Kadang ini keadaannya, waktu kita berdosa, kita rasa malu untuk datang berhadap sesiapa pun, terutama kalau anak kepada ibu bapa, ya. Kita cuba mengelakkan diri sebab dosa itu, ya, secara fizikal, masih ingat, secara tubuh, secara fizikal, secara hubungan dan secara pikiran, dia akan sentiasa dalam keadaan dia membuat kita rasa kita tidak layak, kita tidak bagus, kita akan malu, dan banyak sekali. Tapi Tuhan adalah Tuhan yang baik, di mana waktu kita buat dosa harus kita datang kepada Tuhan. Makin perlu kita mau datang kepada Tuhan.
dan minta tolong daripada Tuhan. Tapi janganlah sekali kita datang kepada Tuhan dan jauhkan diri dan buat dosa lagi. Ada seorang penulis, dia gunakan agak sejak kasar lah. Dia gunakan seperti anjing, dia bilang. Anjing tu dia banyak kutu. Kita nampak dia datang, dia sangat katar mungkin ya. Jadi tuannya akan cuba, kalau dia datang, dia akan cuba untuk hapuskan dengan mencabut satu-satu pelan-pelan. Dia kasih buangkan kutu ini supaya dia bebas. Tapi kau tahulah anjing kan, dia tak lama tu nanti dia keluar lagi. Dia keluar lagi, dah tahu ke mana, nanti kena lagi kutu tu. Nanti dia kata lagi, dia susah tu. Dan dia datang kepada tuannya buat lagi, ya. Alangkah baik kalau kita telah dibersihkan. Ini penulis katakan, kalau kita telah dibersihkan, diam-diam sana, jangan pergi mana-mana, apalagi kalau ke tempat yang sama. Sudah tahu waktu tempat itu kalau pergi kena kutuk, masih mau pergi. Dia katakan begitulah orang berdosa. Kita datang kepada Tuhan, kita bertobat, tak lama kita pergi lagi ke tempat yang sama, buat dosa lagi. Jadi saya percaya sangat penting bagi kita untuk mengetahui kasih karunia Tuhan, dan kita kalau bertobat sudah dan Tuhan telah membersihkan, mengampuni dosa kita, diam-diam di sana saja. Jangan buat dosa lagi. Itulah yang Yesus katakan kepada perempuan yang ditangkap sebab dia buat dosa, pelacur tu. Dia katakan, aku tidak akan hukum kamu juga, tapi pergi, jangan berdosa lagi. Ya, segeralah menolong aku, ya Tuhan, keselamatan aku. Kalau kita mau Tuhan jangan jauh daripada kita, jangan tinggalkan kita, kita pun jangan terlalu jauh daripada dia, dan jangan larikan diri daripada Tuhan. Amin. Ya, ini adalah renungan yang kita buat dalam bahasa PM yang kali terakhir untuk musim ini. Ya, tadi sebab besok adalah terakhir dalam bahasa Cina. Itunya Mazmur ke-39. Dalam renungan ini kita telah mula dari Mazmur 40 sejak tanggal 26 April. Ya, sudah begitu lama. Kita sudah habis, ya, besok sudah akhir sampai penghujungnya dalam renungan tiap-tiap hari di dalam buku Mazmur. Jadi sampainya waktu kalau saya ada series yang baru, saya akan hubungi dan cuba macam mana kita akan sambung dalam renungan tiap-tiap hari ini. Tapi buat waktu ini, setelah besok saya akan berakhir buat sementara waktu, dan saya ucap terima kasih sebab ketaatan bagi saudara-saudari yang telah begitu lama untuk mengikuti Mazmur ini. Saya berharap apa yang kita telah belajar kita akan simpan dalam hati baik-baik dan juga sebagai satu aplikasi dalam kehidupan kita. Amin. Tuhan memberkati. Ada hari yang baru, sentiasa berjaga baik-baik ya. Ini case COVID-19 makin banyak sudah, tapi jangan risau kalau kita tahu kita ini menjaga SOP. Itu pun kalau tidak perlu, jangan pergi ke mana-mana dan duduk di dalam rumah saja. Supaya sama-sama kita akan memutuskan rantaian COVID-19 ini. Amin. Tuhan memberkati.